Este aspirador portátil es realmente impresionante. Diseño 2 en 1 de succión y soplado, con una potencia de succión increíble. Las migas de comida, polvo y cabellos en el coche se pueden limpiar fácilmente. Incluso los rincones y grietas más difíciles de alcanzar se pueden limpiar sin problemas. Diseño inalámbrico, fácil de usar, con ajuste de potencia del aire según se desee. También se puede utilizar para inflar objetos, es muy práctico. También se puede usar en casa. No dudes en conseguir uno ya.